بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka nerrossaghi pangajiân sè dâri Bulukerto. Ghi ka'dinto nerrangaghi hadis sè nomer 19. وفي رواية غير الترمذي. Dhâddhi, hadis sè nomer 19, riwayat selain dâri Imam Turmudi, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "احفظ الله، احفظ الله." Sè kamma ka'dinto riwayat dâri Abdun bin Humaid. Jhughân dâri Imam Ahmad. "احفظ الله تجده أمامك." Kaulâ sareng panjhennengngan bi' Kanjeng Nabi ka'dinto èparènta soro ngaraksa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, ngaraksa soro ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah, bân nyauwè dâ' ka larang-laranganna Ghustè Allah. Artèna dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "تجده أمامك." Maka, kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal mangghi Allah ka'dinto bâdâ neng adâ'na kaulâ sareng panjhennengngan. تعرف إلى الله. تعرف إلى الله. Jhughân kaulâ sareng panjhennengngan sareng Kanjeng Nabi èpakon ngennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala artèna napa? Kaulâ sareng panjhennengngan kodhu cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, parlo napa? Nyemma' ka'dinto parlo nyarè rahmatta Ghustè Allah, jhughân nyarè ridhona Ghustè Allah. Kalabân napa? بلزوم الطاعات واجتناب المنهيات. Masemma' dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Allah, nyarè rahmatta Allah, ridhona Allah, kalabân napa? بلزوم الطاعات, kalabân ngalazimèn ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsoro solat, solat, èsoro zakat, zakat, èsoro pasa, pasa. Anèka, بلزوم الطاعات. Ta' ollè maksiat, jhâ' maksiat. واجتناب المنهيات, bân nyauwèn dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, ta' ollè maksiat, jhâ' maksiat, ta' ollè ngènom khamar, jhâ' ngènom khamar. Ta' ollè zina, jhâ' zina. والإنفاق في القربات, jhughân napa? Nafaqah في القربات. Nafaqah dâ' ka keluarga, sè merupakan kewajiban atau merupakan ibadah. Jhughân sokkor dâ' ka nè'mat-nè'matta Allah sè lampon èbâghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Nèka termasuk merupakan cinta. Makana mon ollè nè'mat, torè asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon asokkor, kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal ètambâi nè'mat kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bâdâ potongan hadis dâri Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto Kanjeng Nabi toman adhâbu, "من أعطي الشكر," ya, "من أعطي الشكر." Sapana orèng sè èparèngè sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ghellem sokkor, èberri' nè'mat dhiddhi' asokkor, èberri' nè'mat bânnya' asokkor, maka orèng ka'dinto ta' bhâkal ècegghâ dâri tambahan. Artèna berarti orèng ka'dinto mon ghellem asokkor dâ' ka Allah, èberri' nè'mat dhiddhi' sokkor, bânnya' sokkor, artèna orèng ka'dinto bhâkal ètambâi rejekkè sè bânnya' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana mon ollè nè'mat dhiddhi' otabâ bânnya', pabânnya'è sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Mon kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èberri' nè'mat sareng Allah asokkor, maka Allah bhâkal nambâi dâ' nè'mat kaulâ sareng panjhennengngan sè lebbi bânnya'. Amin, Allahumma amin. Nah, في الرخاء, dâlem kabâdâ'ân bhunga, dâlem kabâdâ'ân bahagia, bânnya' pèssèna, èberri' rejekkè kènè' maupun bânnya', asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. teppa' bânnya' rejekkè, teppa' sehat bhâdhânna, èberri' rejekkè, sokkor. Maka mon dâlem kabâdâ'ân bhunga kaulâ sareng panjhennengngan èberri' rejekkè asokkor, maka ya'rifka, maka Allah bhâkal kennal dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Artèna Allah ka'dinto bhâkal males dâ' kaulâ sareng panjhennengngan fi syiddati, è dâlem kabâdâ'ân sossa. Mon kaulâ sareng panjhennengngan teppa' kabâdâ'ân bhunga, bahagia, bânnya' pèssèna pas asokkor dâ' ka Allah, maka iyâ mandhâr nyaman terros. Teppa' dâlem kabâdâ'ân ta' nyaman, maka Allah bhâkal males sokkor kaulâ sareng panjhennengngan teppa' dâlem kabâdâ'ân nyaman ka'dinto. Akhèrra èberri' rejekkè polè sè lebbi bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana jhâ' kaloppaè asokkor. Mon asokkor ka'dinto bhâkal ètambâi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala rejekkèna. Bân polè, manabi dâlem kabâdâ'ân bhunga, teppa' bânnya' pèssèna ollè rejekkè sokkor, nèka manabi dâlem kabâdâ'ân sossa dhuli èpaèlang sossa kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sompek polè bhâkal èpaèlang, sossa dâlem kabâdâ'ân apa? Bhâkal èghântè'è bhârâng sè mabhunga, sè ropek dhâddhi jembhâr, bâdâ masalah napa èparèngè solusi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, pabânnya' sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sèttong carèta nèka, sèttong carèta nèka kejadian bâdâ orèng ka'dinto kennèng musibah, orèng tello' teppa' ojhân derres nèka, akhèrra nyarè naongan, nyarè naongan bâdâ neng tengnga ghunong nèka, akhèrra lebbhu dâ' sèttong ghuwâ, lebbhu dâ' sèttong ghuwâ. Lebbhu dâ' sèttong ghuwâ. Nah, akhèrra maso', begitu maso' pas bâdâ bâto aghâlundung dâri attas ghunong. Ghâlundung, bâto rajâ aghâlundung sampè' notobhi dâ' ka labângnga ghuwâ ka'dinto. Notop bâdâ dâlem ghuwâ. Petteng. Akhèrra orèng tello' ka'dinto ngoca' dâ' sala sèttongnga. Ngoca' dâ' sala sèttongnga, "Kènga'è, yâ, tegghu. Apa sè kakè amallaghi dâri amal-amal sè bhâghus? Kènga'è, kakè marè ngalakonè amal apa sè bhâghus? Maka kalabân amal kakè sè bhâghus, yâ, pas kakè mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ Allah Subhanahu wa Ta'ala nolong dâ' kakè." Akhèrra, sala sèttong dâri orèng tello' nèka ngoca' dâ' sala sèttong sè laèn, dâ' sè duwâ' nèka. Dâ' sè duwâ' nèka ngoca' nèka, "Engko' marè ngalakonè sèttong amal. Ila, engko' atawassulan." Maka atawassul orèng sèttong nèka. Atawassul bibirrihi walidaihi. Walidaihi. Kalabân ollèna maghusèn dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Dhâddhi sala sèttong dâri tello' nèka bâdâ sè toman ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Maka orèng ka'dinto adhâbu, "In kuntu fa'altu dzalika ibtigha'a wajhika." Ya Allah, manabi kaulâ nèka ngalakonè birrul walidain dâ' ka orèng towa duwâ' ka'dinto ibtigha'a wajhika, kaulâ nèka ikhlas karna nyarè ridhona Panjhennengngan. Maka fafruj anna furjatan nara minhas sama. Maka bukka'aghi, ya Allah. Bhângghângaghi labângnga ghunong ghellâ' nèka, ya Allah. Sopajâ abdhina bisa nèngalè dâ' ka langngè'. Akhèrra tawassul dâ' nèka mora mokka' dhiddhi', anu, napa? Labângnga ghuwâ sè bâto sè ghâgghâr dâri ghunong ghellâ' nèka. Mokka', èbukka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra katella' dhiddhi' langngè' nèka. Maka sè nomer duwâ' nèka jhughân atawassul. Atawassul kalabân amal bhâghussa. Adhâbu sanèka, tawassul sanèka. Sè nomer duwâ' nèka. Bitarki zina ma'a binti ammihi ma'a tamakkunihi minhu. Engko' bilân toman senneng dâ' ana'na tang paman, sapopona. Senneng. Ompama azina jhughân sangat mungkin, teppa' jhâ' duwâ'ân adâ' orèng, tapè ta' èlakonè karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra nèka aghâbây tawassul dâ' ka Allah. Pas adhâbu sanèka, "In kuntu fa'altu dzalika ibtigha'a wajhika." Mon kaulâ teppa' ngalakowan ka'dinto nyauwèn, ta' sampè' memperkosa sepupu kaulâ sè kaulâ cintaè nèka karena zat panjhennengngan, karena nyarè ridhona panjhennengngan, maka fafruj anna furjatan, maka ya Allah, bhengghengngaghi ya Allah kaangghuy kaulâ bâng-labângnga ghuwâ ka'dinto. Akhèrra mokka' polè, aghesèr polè labângnga ghuwâ nèka. Aghesèr polè. Empon, akhèrra tamba katella' langngè'na, tapè ghi' ta' bisa keluar. Ghi' ta' bisa keluar. Akhèrra pas sè nomor tello' nèka jhughân atawassul jhughân. Bikaunihi kalabân amaliyana kabâdâ'ân bâkto nèka, sè nomor tello' nèka ajâgâ dâ' ka napa? Ghâjhi'na orèng sè èsèwo. Sè kamma orèng ka'dinto dâlem kabâdâ'ân bhândhu. Dhâddhi, orèng ka'dinto toman malako orèng sanèka lho, malako orèng, namen sabâna, nah, nèka èburuwèn kalabân dumut, dumut bherrâs nèka. Lah nèka ta' tarèma polana èberri' dumut, akhèrra èdina'aghi. Èdina'aghi ta' èkala'. Lah, cè' remma orèng jâ. Lah, akhèrra dumut nèka akhèrra èpalako, èpalako bi' orèng nèka sampè' dhâddhi lan sukses. Sampè' dumut nèka sampè' dhâddhi iso mellè sapè, iso mellè onta, iso mellè embi', iso ngobângana embi' bhâreng. Lah, begitulah sukses dhâddhi embi', dhâddhi sapè, orèng nèka dâteng. Kemma tang buruwân sabbhân jâ. Kan ghi' ta' èbâjâr bi' kakè. Apa? Satèya la dhâddhi embi', la dhâddhi sapè, dhâddhi sabhârâng. Ella kala' la. Èbâghi ikhlas lillahi ta'ala nèka. Lah, akhèrra nèka sè aghâbây tawassul dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, manabi kaulâ ngalakonè ka'dinto lakar ikhlas karna Panjhennengngan, karna nyarè ridhona Panjhennengngan, fafruj anna ma baqiya." Ya Allah, bukka'aghi, ya Allah, bhengghengngaghi labâng ghuwâ ka'dinto, ya Allah. Maka fafarrajallahu anhum wa kharaju yamshuna. Akhèrra bukka', bisa keluar, pas akhèrra bisa palèman. Lah, nèka èlmo. Dhâddhi sampèyan mon marè ngalakonè kabhâghusân, toman entar hol sulu, toman haji, toman napa, umroh bâdâ neng Baitullah, bâdâ neng makam Rasulullah. Nèka kan amal saè. Napa-napa sampèyan adu'a, "Ya Allah, kaulâ toman entar hol sulu, ya Allah. Kaulâ mangkèn bhuto ka'dinto, parèngana hasèl, Allah." Lah, nèka bisa ghâbây anu nèka. Nèka èlmo nèka. Nah, nèka. Jhughân bâdâ riwayat dari Anas. Dari Anas, bahwasanya Nabi Yunus alaihissalam ka'dinto ketika adu'a, adu'a mènta dâ' ka Allah bâdâ neng tabu'en jhuko', jhuko' hiyu, jhuko' sè rajâna hiyu. Pas malaèkat ka'dinto adhâbu, "Ya Rabbi, ya Allah, ka'dinto sowara ka'dinto nèka pon ta' asing, ya Allah. Kaulâ pon onèng, paham nèka, ma'ruf, terkenal pon nèka. Min biladin gharbiyah, dari negara bârâ' nèka." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ama ta'rifuna dzalika?" Moso' kakè ta' tao jâ sowarana sapa? Maka malaèkat ka'dinto ajâwâb, "Wa man huwa?" Sèra nèka, ya Allah, ta' onèng abdhina. Maka Allah ajâwâb, "Abdi Yunus." Ajâ tang kabulâ Yunus, Nabi Yunus. Nabi Yunus, ya. Qalu. Akhirnya malaikat adhâbu, "Oh, abduka Yunus, Nabi Yunus," gitu. Sè ta' toman bu-ambu ka sè adu'aaghi sampè' èangka' kaangghuy Nabi Yunus ka'dinto amal sè ètarèma bân du'a sè mustajab. Maka Allah ajâwâb, "Na'am, iyâ, bhender." Qalu, maka malaikat ka'dinto adhâbu dâ' ka Allah, mator dâ' ka Allah, "Ya Rabbana, afala tarhamu man kana yasna'?" Ya Allah, napa panjhennengngan ta' nèser dâ' Nabi Yunus nèka salalu adu'a nèka? Dâ' amal-amal soleh nèka. È dâlem tèngka bhunga nèka adu'a. Maka salamettaghi, ya Allah, Nabi Yunus nèka dâri bâlâ ka'dinto, ya Allah, nèser. Maka Allah adhâbu, "Bala, iyâ, iyâ. Iyâ, engko' nèser ko'." Maka Allah aparènta dâ' ka jhuko' ka'dinto, soro buwâng, soro pakalowar Nabi Yunus dâri dâlem tabu'en jhuko' ka'dinto. Lah nèka. Akhirnya èpakalowar karena bânnya' ngalakonè amal soleh. Makana sampèyan mon terro du'ana ètarèma, bânnya' ngalakonè amal soleh. Pas amal soleh ka'dinto èghâbây, napa, wasilah perantara mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân bâdâ riwayat dâri Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu, du'aan Nabi Yunus, du'aan Dunnun, ngghi, Nabi Yunus, ketika Nabi Yunus ka'dinto adu'a, èngghi ka'dinto bâdâ neng dâlem tabu', du'aan èngghi ka'dinto nèka, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nah, nèka pabânnya' maca nèka. Sampèyan mon teppa' adu'a parlo napa, jhughân maca du'a nèka, sopajâ du'aan ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, orèng Islam mon adu'a ngangghuy du'a nèka, maka Allah bhâkal narèma dâ' ka du'aan orèng Islam ka'dinto. Makana mon du'a sampèyan tambâi ka'dinto, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bahkan manabi andi' binè sè ngandung, pabânnya' maca nèka. Insyaallah èparèngè lancar laèr. Bânnè ghun karo laèr sè lancar nèka. Bahkan biaya kaangghuy ana'na sè èlaèrraghi nèka jhughân parèngè ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' lakè' binè, mon bâdâ sè ngandung, pabânnya' maca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Jhughân bâdâ riwayat dâri Hakim, bahwasanya sapana orèng sè adu'a kalabân maca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," fi maradhihi arba'ina marrah, teppa' sakè', mabânnya' maca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bân arèna ka 40 kalè. Maka orèng ka'dinto manabi matè dâlem bâdân sakè' maca nèka pas matè, maka orèng ka'dinto matèna èghânjhâr hajâ napa? Matè syahid fi sabilillah. Nah, manabi sakè', mabânnya' maca nèka, manabi matè èghânjhâr hajâ marè perrang. Hajâ orèng matè syahid. Tapè manabi orèng ka'dinto maca ka'dinto bârâs, maka bârâs bân dhusa-dhusana ka'dinto èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saè napa ta' saè? Saè. Makana mon sakè', sampèyan bânnya' maca nèka 40 kalè. Mon panjhennengngan matè, èghânjhâr matè syahid. Mon panjhennengngan ghi' odi', begitu bârâs, dhusa-dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi, ya, masa ta' apal? Apal ongghuwân? Coba lagi. Jhughân parlo èkaonèngè, ngghi. Parlo èkaonèngè, èyakinè. Èyakinè bahwasanya napa bhâi sè lopot dâ' ka panjhennengngan, baik nèka nikmat, bâdâ nikmat sè mè' ta' ollè engko'. Kebungahan, engko' mè' ta' bhunga, orèng laèn sè bhunga, berarti kan lopot dâ' sampèyan. Otabâ kasossa'an, otabâ bâlâ, cobâ, ujian, ta' dâpa' dâ' ka sampèyan, maka ka'dinto lakar bânnè takdir sampèyan, nèka. Makana sampèyan ta' osa tako', mon bâdâ orèng ngancam sè nè-bânnè, ta' osa tako'. Mon bâjâna sampèyan ta' matè, ta' kèra matè sampèyan. Mon bâjâna ta' matè, ta' matè. Nah, artèna, mon ghi' ta' terjadi bi' sampèyan, ya, engko' ta' ollè rejekkè, tapè tatangghâ ollè rejekkè, ya berarti bânnè rejekkèna sampèyan, bânnè takdir sampèyan. Mon pas sampèyan ta' kennèng bâlâ, tangghâna kennèng bâlâ, ya berarti ghi' bânnè takdir sampèyan, sanèka. Mon ghi' bânnè takdir, ta' kèra dâpa' dâ' sampèyan. "Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka." Tapè apa sè dâpa' dâ' ka panjhennengngan, apa sè terjadi dâ' ka panjhennengngan, kabhâghusân, apa sè jhubâ', ollè rejekkè otabâ ollè cobâ, lha nèka la takdir panjhennengngan nèka. Ta' kèra lopot. Ta' kèra lopot. Dhâddhi, mon la Allah nèka marèng rejekkè dâ' sampèyan, ta' osa kobâtèr, ta' kèra ta' tao alamatta. Pas ta' èdâpa' dâ' sampèyan. Mangkè la bâdâ orèng sè menghalangi, ta' kèra, ta' kèra ta' dâpa', pas ta' dâpa'. Karena nèka lakar la takdir sampèyan, nèka mon rezekkè. Lah, mon bâjâna matè, malaikat Israil ta' kèra ta' tao dâ' alamat sampèyan. Mon la bâjâna matè, iyâ la matè, mon la dâpa' bâktona. Nah, jadi artèna, kalau sampèyan ta' osa tako', pon, ta' osa tako'. Sanèka, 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 mon la bâjâna, bâjâna. Ki Haji carèta sè dhimèn kassa masalah takdir kassa, yâ. Ki enga', yâ. Kadhi napa sè èdhâbuwâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, Allah dhâbu, "Qul lan yusibana, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Nabi Muhammad ngoca' dâ' ummatta, "Lan yusibana illa ma kataballahu lana." Ta' bhâkal terjadi, ta' bhâkal ngennengngè dâ' kakè, dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, kecuali lakar ka'dinto la dhâddhi katantowanna Allah. Lakar ka'dinto la takdirra Allah. Nah, mon bânnè takdirra, ta' kèra terjadi. Nah, ka'dinto, kodhu onèng kaulâ sareng panjhennengngan bahwasanya manabi bâdâ orèng ka'dinto onèng bahwasanya napa sè terjadi nèka lakar la takdir Allah. Onèng, mon orèng ka'dinto onèng dâ' nèka, maka orèng ka'dinto bhâkal santai. Jiwana nèka bhâkal tenang, ta' kèra ressa, ta' kèra, napa istilahnya, napa? Stres. Apapun sè terjadi nèka pastè la takdir Allah. Baik jhubâ', bhâghus, nyaman, ta' nyaman, ajiyâ kabbhi takdir Allah. Mon orèng ka'dinto onèng dâ' ghânèka, maka orèng ka'dinto bhâkal tenang. Ta' kèra sossa, ta' kèra sompek. Nah, ghânèka. Maka èlang sossana, pon. Èlang sossana. Sompek napa èlang kabbhi, pon. Aduh, mala bâjâna, bâjâna. Mala bâjâna terjadi, ta' kèra ta' terjadi. Mon bâjâna soghi, soghi. Mon bâjâna malarat, nèka la bânnya' dâ' remma, pèssèna ghemmet. Bânnya' napa ta' bânnya' contona? Bânnya', èngghi makana. Ampon, ta' osa kapèkkèran, pon. Pokokna apa sè terjadi, oh iyâ, takdir Pangèran. Mungkin mon takdir jhubâ', mungkin engko' andi' dhusa, gara-gara tang dhusa rèya engko' sampè' èberri' ujian nga' rèya. Ayo, perbaiki amal ibadah kaulâ sareng panjhennengngan, mè' èberri' rejekkè polè sè lebbi bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka. Jhughân èsonnattaghi kaangghuy orèng sè kennèng musibah, manabi kennèng musibah, èsonnattaghi maca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mon bâdâ musibah, napa sepedana rosak, napa tambâ'ân jebol. Nah, nèka maca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mator moghâ èghântè sè lebbi bhâghus bi' Allah sanèka. Oh, arèya jebol rèya, berarti mara rèya engko' bhâkal èberri' rejekkè rajâ bi' Pangèran. Kodhu nganèka sampèyan. Dhâddhi tennang atèna, rajâ atèna pas berharap selalu mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhâ' sossa, dâ' remma rèya, mè' jebol tok bhâi. Wah, dâ' iyâ tambah jebol polè sampèyan nganèka. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pas mènta, oh iyâ, ècoba kok. Mara rèya, mara èberri' coba rèya kok bhâkal èberri' nè'mat sè rajâ, bhâkal èberri' rejekkè sè rajâ bi' Allah. Lah, nganèka. Nah, jhughân parlo kaonèngan bahwasanya pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, manabi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sabbhâr. "Wa'lam annan nasra ma'as sabri." Nah, sampèyan mon terro ollè pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasabbhâr. Kennèng musibah napa pasabbhâr. Andi' binè cerewet, pasabbhâr. Ta' andi' pèssè, pasabbhâr. Nah, nèka. Bân pasra dâ' ka takdirra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, rèya takdir Pangèran, la sabbhâr la, ta' apa-apa la. Nah, sapana orèng sè sabbhâr pas ta' ngamok, andi' binè sè cerewet ta' ngamok, ta' andi' pèssè ta' ngamok, sabbhâr. Bahkan ridho dengan takdir Allah, iyâ, arèya la takdir Pangèran, ujian ka engko' rèya. Bahkan ridho nganèka. Wasta'ana, bân mènta tolong dâ' ka Allah, "Ya Allah, tolongè abdhina, ya Allah, parèngè kowat kaulâ. Parèngè sadar binè kaulâ sè cerewet nèka, ya Allah. Kaulâ mangkèn ta' andi' pèssè, ya Allah, parèngè rejekkè sè bânnya', ya Allah." Mènta dâ' ka Allah. Maka nasarahullahu ta'ala, maka Allah bhâkal nolongè dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Bân Allah bhâkal anolong dâ' orèng sè sabbhâr ka'dinto, jhughân Allah bhâkal aparèng dâ' napa sè èkèttoro orèng ka'dinto. Makana sabbhâr ka'dinto penting. Ngamokan nèka sè bahaya. Enga' ghi hadis, "La taghdab," jhâ' ngamokan. Ngamok nèka mara'aghi ollè bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngamok nèka mara'aghi kennèng cobâ sabhârâng, orèng gara-gara ngamok bisa maso' penjara, orèng ngamokan akhirnya bânnya' mosona, orèng ngamokan sè terakhir sè palèng bahaya, maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ngamokan. Jhughân bâdâ riwayat dâri Sayyidina Ali, karramallahu wajhah. Sayyidina Ali adhâbu, "As-sabru minal iman bimanzilatir ra'si minal jasadi." Sabbhâr sè daripada keimanan, èngghi ka'dinto artèna sabbhâr dâ' ka takdir Allah, èbèrri' takdir sè jhubâ' sabbhâr, èbèrri' kejadian sè ta' nyaman sabbhâr, èbèrri' sakè' sabbhâr, èbèrri' ta' andi' pèssè sabbhâr. Ka'dinto bimanzilatir ra'si minal jasad. Ka'dinto mènangkana cèthak daripada abâ'. Lamon abâ' ghi' bâdâ cèthakka, odi' napa ta' odi'? Odi'. Mon bâdâ jasad, bâdâ soko, bâdâ tanang kèng adâ' cèthakka, odi' napa ta' odi'? Matè. Nah, orèng nga' nèka mon ghi' bâdâ sabbhâr sè kowat, nèka ghi' odi', artèna bhâkal salamet, bhâkal nyaman, bhâkal èbèrri' rejekkè sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân èdhâbuwâghi bahwasanya sabbhâr ta' sampè' mènta dalam keadaan ta' andi', dalam keadaan malarat, sabbhâr ta' sampè' mènta. Ka'dinto napa? Ka'dinto tandhâna orèng ka'dinto orèng sè sukses. Orèng sè sukses nèka. Nah, sabbhâr dalam keadaan kennèng cobâ. Cobâ macem-macem, tapè sabbhâr. Ka'dinto termasuk tandhâna orèng sè bahagia. Termasuk tandhâna orèng sè bahagia. Nah, nèka bâdâ carèta dâri Syekh Abu Bakar Asy-Syibli. Syekh Abu Bakar Asy-Syibli ka'dinto toman èokom, Pak. Toman èokom bâdâ neng Maristan. Èokom bâdâ neng Maristan. Dhâddhi, jhâ' heran sampèyan bâdâ ulama èokom nèka jhâ' heran. Nèka lakar ujianna para ulama, nèka bânnè karna kesalahan. Nah, èokom, akhirnya pas jama'ana, orèng-orèng sè cinta dâ' ka Syekh Abu Bakar Asy-Syibli nèka sambheng dâ' ka Syekh Abu Bakar Asy-Syibli nèka, sambheng entar dâ' ka penjara. Sambheng. Akhirnya tanya Asy-Syibli nèka, "Sapa kakè mè' kanna' kakè?" "Ta' onèng." "Abdhina morèdda panjhennengngan. Abdhina nèka pencinta panjhennengngan. Kaulâ ziarah dâ' panjhennengngan, nyambhengngè panjhennengngan." Akhirnya Imam Syibli nèka pas modhut bâto, Pak. Modhut bâto. Modhut bâto, èantemmen orèng-orèng sè nyambhengngè nèka. Èantemmen ètambu. Ya buru kabbhi. Buru kabbhi, berka' kabbhi. Akhirnya pas ngoca' Imam Syibli nèka, dâ' ka santrè nèka, "Lah, mon kakè cinta dâ' engko', kakè sabbhâr tang bâlâ, ya. Èantem engko' kodhu sabbhâr, ya, ta' ollè ngamok kakè. Mon kakè ngamok, berarti kakè ta' cinta dâ' engko'." Nga' nèka. Nah, nèka gambaran bahwasanya manabi kaulâ sareng panjhennengngan bi' Allah èparèngè cobâ, kaulâ sareng panjhennengngan kodhu sabbhâr. Mon kaulâ sareng panjhennengngan sabbhâr, berarti kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka. Jhughân parlo èkaonèngè bahwasanya kaangghuy orèng sè sabbhâr nèka ta' bahaya, misalnya orèng ka'dinto ngarebbhâghi èlang sakè', misalnya sakè' cèthak. Nah, terro èlang sakè' cèthak, ta' pa-napa nèka, termasuk sabbhâr nèka. Bhender berarti orèng sabbhâr nèka kodhu ta' ngèntol obat, kodhu ta' ka dokter, bhunten. Ta' pa-napa. Tapè mon bâdâ orèng sakè' ta' sampè' ngènom obat, ta' sampè' ka dokter, berarti sabbhârra tingkat tèngghi. Tingkat tèngghi. Jadi, bâdâ orèng sakè', aberobat, mellè bodrek, entar ka dokter. Ta' pa-napa, nèka termasuk tettep èkoca' orèng sabbhâr nèka. Jhughân ta' bahaya jhughân pagghun èkoca' orèng sabbhâr, manabi orèng sè sakè' ka'dinto asambhât dâ' ka kancana, "Dhu, sakè' engko' cèthak, ko', cara kita berapa, obat apa sè bârâs kaangghuy engko' rèya?" Ta' pa-napa ka'dinto nèka. Termasuk Sabbhâr, ya. Tapè tergantung niat, ah. Tapè mon niatta ngoca'an sanèka, sambhât ka candhâ temmar, ya Allah, ta' arès mabârâs dângko' rèya. Mè' engko' tok pas sakè', lha. Laèn polè mangkana ka bânnè orèng sabbhâr nèka. Nah, nganèka tergantung niatta hajâ. Hajâ oca'an orèng sè sakè' manabi ngoca', "Adhu, sakè' engko', sakè', mridi sakè', tang cèthak sakè', nyello cèthak ko', tang tengnga sakè'," ta' pa-napa nèka. Karena dari sakè'en sampè' asrowanga nèka. Ta' pa-napa nèka. Otabâ ngoca' dâ' dokter, "Dok, engko' sakè' rèya, Dok." Ta' pa-napa. Nèka termasuk ghi' èkoca' sabbhâr. Nèka manossa nèka orèng sè lemah. Ghi' terutama mènta dâ' ka Allah, "Ya Allah, pabârâs kaulâ, ya Allah. Du'aaghi dâ' bhutona kaulâ sampajân dâ' ka Allah." Nèka lebbi saè nganèka. Maka dari ka'dinto sonnat kaangghuy orèng sè sakè' ka'dinto ningghâllaghi tadajjur minal marad, cemas daripada sakè', daripada penyakit. Wong sampèyan sakè' pas cemas, tako' matè, tako'. Lah nèka sonnat sampèyan ningghâllaghi tadajjur nèka, cemas nèka. Ta' osa pon, la pasra'aghi ka Pangèran, dhu. Engko' sakè', engko' berobat engko' la. Mon ko' bâjâna ghi' durung bâjâna matè, bâbârâs Pangèran. Mon la bâjâna matè, ya la matè, ta' apa-apa. Sè pentèng ko' mandhâr ngabi iman Islam. Lah, akhèrra tenang. Bân jhughân ta' èmakruhaghi manabi orèng sè sakè' ka'dinto merintih, merintih kesakitan, "Aduh, sakè', sakè'," ta' pa-napa. Ta' pa-napa. Tapè sè lebbi bhâghus, tapè sè lebbi bhâghus manabi orèng ka'dinto dâri sakè' akhèrra adzikir ka Allah Subhanahu, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, astagfirullahaladzim, ko' sakè' rè karna tang dhusa, astagfirullah, astagfirullah." Otabâ maca Al-Qur'an, wah, nèka tambah sakè' nèka. Tambah saè nèka. Tambah saè. Napa merintih bhâi ta' pa-napa, napa polè baca dzikir, saè. Paham, ngghi? Terus, sebagian ulama salaf ka'dinto adhâbu, "Al-hayatut thayyibah hiyar ridho wal qanaah." Odi' sè saè ka'dinto, sè bhâghus èngghi ka'dinto napa? Ridho bân qanaah. Ridho dâ' ka takdir Allah, bân qanaah narèma dâ' ka napa sè ètakdirraghi Allah. Èberri' rejekkè dhiddhi' narèma, èberri' cobâ'ân sakè' narèma, ridho. Lha, nèka odi' sè istimewa, sè indah nèka nga' nèka. Dâlem kabâdâ'ân napa? Ridho bân qanaah. Èdhâbuwâghi manabi Allah ka'dinto cinta dâ' ka kabulâna, manabi Allah ka'dinto cinta dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan, maka Allah ka'dinto bhâkal aparèngè cobâ'ân, ujian dâ' ka orèng ka'dinto. Nah, orèng ka'dinto manabi pas sabbhâr, maka berarti Allah amèlè dâ' ka orèng ka'dinto. Oh, arèya sabbhâr ya, èpèlè. Marèna ka orèng nèka pas sabbhâr terros ridho. Engko' ridho la, makè èberri' sakè' terros nga' rèya bi' Pangèran ko' ridho, senneng ko'. Makè ko' èberri' malarat dâ' iyâ ko' ridho, ko' senneng ko'. Dâremma mola nga' sanèka? Istafahu. Bisa dhâddhi bâli, Pak. Bisa dhâddhi bâli. Bisa dhâddhi bâli. Bâli nèka ta' kodhu dhâddhi, kodhu alèm, bhunten. Bahkan bâli sè alèm nèka jhârâng. Dhâddhi, bâli sè alèm hajâ Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nèka jhârâng. Enten ta' kodhu alèm, bâli nèka sè pentèng atèna bhâghus. Atèna bhâghus. Sabbhâr, lambâ', ta' meddhit. Nah, nèka. Sampèyan meddhit ta' bisa. Ngghi. Nah, terros para ulama ka'dinto khilaf, khilaf. Napa sè èghânjhâr ka'dinto, napa musibah, musibana, napa sabbhâr dâ' ka ngadhebbhân musibah? Dhâddhi, bâdâ orèng kennèng musibah, sè nyebbhâbbhâghi ollè ghânjhârân nèka musibana, napa sabbhâr dâ' ka ngadhebbhân musibah? Nèka khilaf. Syekh Izzuddin bin Abdissalam ka'dinto berpendapat bahwasanya sè èghânjhâr ka'dinto, èngghi ka'dinto kasabbhârânna ngadhebbhân dâ' ka musibah ka'dinto. Bânnè musibana. Nèka manabi pendapatèpon Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Tapè manabi pendapatta jumhurul ulama, kebanyakan ulama berpendapat sè èghânjhâr èngghi ka'dinto musibana. Ya, musibah jiyâ, ollè musibah jiyâ sè nyebabbhâghi èghânjhâr. Nah, nèka sè mu'tamad nèka. Dhâddhi, orèng sè kennèng musibah ka'dinto berarti ollè ghânjhârân dhâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, wa annal faraja, wa annal faraja. Bân saongghuna kabhungahan, bhunga. Bhunga nèka napa bhunga nèka? Bhunga nèka èlangnga sompek, èlangnga sossa nèka bhunga. Wa annal faraja ma'al karbi. Bhunga èbhârengngè sossa. Marè bhunga pas sossa. Nèka mesthè nèka, pon. Tadâ' orèng nèka bhunga terros, tadâ', ghi. Orèng nèka sossa terros, ghi, tadâ'. Mesthè, pon, marè bhunga, sossa. Marè sossa, bhunga. Nèka biyasa nèka, pon, nèka, pon. Adâ' bhunga sè selamanya nèka tadâ', kecuali bhunga ghu bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ panjhennengngan dhâddhi orèng ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Maka dhâri ka'dinto, èanjurraghi kaangghuy orèng sè kennèng musibah, sè kennèng musibah, sè kennèng musibah, ngghi. Liman asabathu syiddatun, ngghi. Ya, kaangghuy orèng sè kennèng sompek, ya. Sompek sè rajâ, musibah sè rajâ, sompek sè rajâ, ghi ka'dinto sabbhâr. Dianjurkan kodhu sabbhâr, harus sabbhâr. Jhughân èanjurraghi ngarep-ngarep èlangnga syiddah ka'dinto. Adhu, mator dhuli èlang tang sossaan rèya, tang kasompegan rèya. Lah, nga' nèka. Nah, nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ carèta, bâdâ orèng ka'dinto nompa' parao. Bâdâ orèng ka'dinto nompa' parao, ngalèngkaèn tasè'. Terros mangkat. Wo, ta' tao ta' ngèdhing, kok, Nur. Pon, karè dhibi' nèka, pon, terrosaken. Wa inna ma'al usri yusra. Nanti setelah malarat nèka pastè bâdâ ghâmpang. Jadi sampèyan misalnya nyarè pèssè nèka cè' malarat, ta' osa putus asa, berarti la para' ollè, pon. Marè malarat nèka mestè bâri' kaghâmpangan, ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka ètotop sementara, ta' ènggi, ya? Sementara napa terros? Sementara, ghi? Dhâddhi jhâ' niat ambu, ghi. Di bulan Sabâl, èterrossaghi polè. Nah, apa? Dhâddhi jhâ' niat ambu, dhâddhi cuman ètotop sementara. Moga-moga èlmo sè ètarèma ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, èlmo sè al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.